Ahora que conoces estos errores comunes que acortan la vida de tu perro, es momento de tomar acción. Recuerda que tu perro depende completamente de ti para tener una vida larga, sana y feliz. Si este video te ayudó, compártelo con otros dueños de mascotas para que más perros vivan mejor. Déjanos un comentario con el error que más te sorprendió y suscríbete para más consejos de salud canina. Nos vemos en el próximo video.